Bueno, están viendo los pininos que está haciendo el culpable de esta noche. Sí, yo creo que sí. Pues vemos a los enrajados, chava. ¿Qué pasó? Vámonos Saludos. ¿Por qué este güey está loco? Es que... No, de hecho. Basta para acá, güey. Vive la Para vida, acá, papi. chaval. A mí sí van a aparecer presos, güey. Sí, con la pinche regenta. No deja que Freddy vaya a ver la ola. ¡Ahora! Ay, güey, no mames. Perdón. Vamos a dejar los Ya se van a pelar, ¿no? Los huevos. Sí. Sí, lo conozco. Es el nombre, el sonido y el salón. Dice, dice, quieres llevarte todo. Digo, no te creas que es así tan fácil hacer esto, cabrón. O sea, la verdad es que hay que sacar una... Y aparte de eso, el güey le... Tony. Esta es la cámara. Chico malo, chico Queda el carnalito. Mira, aquí está la cámara escondida ya. Chicos malos. Come on, me. Pues sí, vamos a escuchar unas psicofonías, vamos a filmar un cuarto oscuro. Nos han reportado fantasmas. Digo, ese disco también. Parados fuera el... ¡Ey, joven! ¡Joven! ¡Órale! ¡Ya, súbanse! Ah, Vengan a ver a la de Amores Perros. ¿no? ¿Qué pasó, güey? Este güey ya Estamos chupados tranquilos. ya quiere terminar. No, pero cómo se me cerraba. ¿Dónde se conecta mi buen chaval? Tony, Ahorita hacen la conexión. estamos esperando al final del arcoíris. ¿Qué roban? ¿Qué se roban? Oye, güey, por aquí donde hay unos baños. ¿Baños de qué? Mis baños, cabrón. Como el paseo del 1, ¿no? No. ¿La llanera? Iba un chingo de puntitos, pero le hacían así, ¿ra? Estaban ¿Fue así cuando fue la oleada esa madre? el día que estuvo el Papa en el Estadio Azteca, cabrón. Puta,
Le digo, en la madre, que agarro a mis perros, que voy a mi casa, cabrón, que me subo a la azotea, que agarro la cámara. Y sí los grabé, ¿sabes qué? Por eso sí les creo a estos cabrones. No, sí. Y agarro y... Es que de que hay esas mamadas las hay, cabrón. Tengo pacto con el diablo. Que hay una inteligencia mayor a la de nosotros. Él es el diablo. No somos los únicos en el universo. Pero sí, no, es una pinche experiencia muy cabrona, ¿eh? Le digo a Vic, y eso porque cara, una vez estábamos ahí en Patrick, estábamos en la puerta, estamos adentro, y estamos así platicando, y de repente me dice un cuate, Adolfo Valles, y señala a un chavo así, yo agarré y dije, ¿quién, güey? Ese chavo gorilo. Adolfo Valles, cabrón. Se mal empezó. No, espérate, porque ya está filmando. Ya, No, ya. tengo que quemarlo, güey, ya. Ese chingón. Quedó grabado. No, y te digo una cosa, dije. Es que es más delgado. Yo pensé una vida de cabrón. El evento de Stereo Ciencias, que es verlo así, cabrón. Nos dan vida a esos cabrones y no nos dan el lugar que no tienen. Y yo hablando así, cabrón, y hablando, le digo, ahí está Adolfo Valles, cabrón, que están Héctor Arias, cabrón, que no los conozco. Ay, güey, yo pensé que Chava ya estaba aquí. Como Lo vi así, dije, ese güey está chingando. ahí a un lado, cabrón. Le dice, cuate, es Héctor Arias, cabrón. Yo ya estaba así. Oye, Dice, ay, no, mucho gusto, cabrón. Yo no conocía a este cabrón tampoco. Y yo hace cuenta que 8 días ahí estoy así en la calle. Y me gusta mucho cómo mezcla este güey. No mezcla mejor que yo. ¡Ah! No es cierto, doctor. Casualmente. Pero la lucha se hace. Sí, siempre me ha gustado cómo mezcla. Y haz de cuenta. A ver, repítelo, por favor. Siempre me ha gustado cómo mezcla Víctor Arias. Cierto. Ya está. A ver, ¿qué estás tomando, Sotol? No, puros puercas. Gasolina, saca tequila. Y el día que lo este güey también va para la fogata. Es que no lo creen, cabrón. No, y no te creen. Y mi esposa, sí lo creen. Pero, o sea, para nosotros ya es normal, ¿no? Convivir con este cabrón. O sea, yo sé que le puedo dar unas cachetadas y no hay... ¡Ah! Nomás me voy para abajo. O sea, para nosotros es normal, cabrón, ¿no? Sí. Estamos conviviendo con este cabrón. Pero para los demás pero no. para los demás no, porque es lo que dice él. Por el hecho de que está